xamante ne masha Allah ci turi Free Gambia, ñëpp kontaan. Maa ngi dégg yaa ngi sos yoo tey, yaa ngi dooree foo xamante ne affaire yi Uncle Sehu Sabally boobu noonu. Xoolal for how long. Nga lii rek jar na jël nguur, lii rek jar na rey sa boppa. Definitely. Ñu ay la sa dëkk ñaata at? 22 at. Gambien bi ni ñoo nokke 22. Fatou, loolu yàgg na, loolu daw na yaram. Na Gambien si xam ne injustice baaxut, feebar la. Feebar bu wér la tey suñ biir. Gis nga Fatou, dama daan dem si xew, ma gis niñ ma daan xoolee ñaareel ak niñ daan nit ñi daan dundee. So last time bi ma ñëwee fii nii Alanas démba, barki démba nii, dugga si hall bi, gis naa different mood, different people, different collaboration, different everything. Ñu ngi óolu wante si lu bari loo xamante ne Jammeh moo usoon instrument boobu yàq leen. Loolu dañ ma koy sante Yàlla, di la si gërëm bu baax a baax a baax. Waaye dinaa la text man na. Waaw, amul benn problème. Su ma paree dinaa ko rafetlu pour def ko, te loolu dina rafet. Waaw, no problem. Jërëjëf. Thank you. Ok, bye bye. Jërëjëf waay, thank you. Ok, thanks. Ok, so kon ñu ñëw continuer si programme bi, and then this person keeps going, "Please call after the radio. Please, I really love you. Please, I want to talk to you." I'm sorry. Okay, so this person said, "If Dawda Fadera is the choice, I know him. He was my classmate at St. Augustine's High School A-level class. Very competent. He was an excellent student and a good communicator. He also writes very well." And this person went on to say, "Barrow has a good and trusted assistant and office manager." And then he went, "Is he from Kiang?" Oh boy. Yes, he is. Okay. So, kon ñu continuer seet fii si kaw ndax am na benn message, su amutee rek ñu call Banjul. Mu ne, "Tell Jobis I want to see him too. I could not witness the occasion this weekend because I cannot attend until my uncle's 40-day charity." And that's from Auntie Umi. And suma xarit bi Angleterre ni ma yabee nii. And Anita, I love you too. Thank you. So léegi, déedéet, du ma jël calls because su ma jëlee rek daf may yàggal, te kon liñ war a ñëw def nii, liñ war a ñëw call nii, maire bi duñ ko mun a ñëw call. Kon ñu bàyyi ngum yooyu noonu ba si kanam rek, suñ paree. Mu ne, "Ha, ha, I saw him last week." Okay, so the last time we talked about ports, xaw ma fan laa leen wax ne si ron foofu la ports nekka, waaye ports is actually under the Ministry of Works. So ñoom ñoo amagut minister, Gambia Ports Authority, ñoom they're under the Ministry for Works. So mu ne, "ECOMOG will never take anything for granted. The Samuel Doe case is a classic example when they were present when Doe was arrested and killed. Let the police intervention unit take over the president's security. We have the PIU in the State House. Jallow is right. That guy is Lamin Gassama. He was the imam at State House. He now lives in Atlanta." Oh, I know him. Oh, yeah, I know him. Canada, mu ne, he was right. He's in a plane with my dad, and the one who went to escort him from Dakar, alhamdulillah. Wow, for the information. No problem. Wow, thank you, and congratulations to you. Mu ne he's with his dad, ñoom ñoo ànda. Keneen bi ne mu ne, "Sekou Sabally, hi Fatou, Sekou Sabally, we thank Allah. Nothing happened to President Barrow, but," mu ne, on this one, he said, "The plan, Mr. Njai, against the president, only God knows. His intention was to kill the president, but sant Yàlla. There are many soldiers in the Gambia Armed Forces who have some plans with this Njai. We're really happy to have the ECOMIG forces in the Gambia as our soldiers fail us for 22 years now. They feel jealous about the ECOMIG. Shame on them." And the person went on to say, "A mosque is for worship, not a training ground." Thank you very much. And another person went, "Do you know that Adi Conteh is the protocol for the First Lady?" So, wow, that is very good. That's Lang Conteh's daughter. They're just telling me that she is the protocol for the First Ladies. That is very good. I am happy for Adi. And another person went on here to say, "Are you live?" Yes, the program is live. Okay, let's see. I think jeex na. Okay, keneen binda. Oh yeah, I know about this pictures. I heard that the the Minister for the Attorney General and the Interior Minister at Janjanbureh, visiting the Janjanbureh prison. Yes, I'm told about it. Somebody sent the photos again. Gambians should wise up and go off their naivety. I'm sure there is a process in place to hand over misplaced weapons. Failure to follow such a protocol is very irresponsible. And another person went on to say, and he should leave it loads. Fatu, he should hand it over to the commander, not Ma Sanneh. He should go straight to the guard and say himself, or they search him and fire the gun. Thank you very much. Another person here says, good evening, Auntie Fatu. I'm listening to you. Greeting to you and your entire staff, the Fatu Network. Thank you very much. Now that the Badibunkas are having four posts in this new government, someone said that, oh, Fatu, you need to know that the Badibunkas are having four. That is fine, four political appointments. Okay. So now let's call Gambia. We are about to call a family, the mother of someone who was killed by Jammeh. Oh my God. Oh, these Janjanbureh pictures. Oh. Huh? Oh my God. The pictures are from the visit Mai Fatty did today, from Dr. Janneh. Oh my God. Lii Janjanbureh la nii. This is how our people, nii lañ dee toogee. Ñu jël. Oh my God. Wow. This must be really hard. Prisoner yi si lii lañ dee toog. Ay, Yaya Jammeh. Allahu Akbar. Yàlla. Yaya Jammeh kay. Kii bind, Fatu, something is happening in, oh yes, I know about this Yundum Barracks incident. I actually even have voice notes, voice recordings of it. In Yundum Barracks, I think some of the women who are APRC supporters are angry that there are other people who are wearing coalition T-shirts. So there was a big issue there. I think the CDS was even supposed to go there. So that's what this person is telling me. He's saying that there's something happening in Yundum Barracks is very wrong. The coalition party and the APRC loyalty, guess if we're gonna want the supporters, have some argument. Now they want to MP, military police. They said that they will send coalition supporters and their husbands out of the camp. In their houses, please help us immediately. Please talk to Mr. CDS. Yes, I heard about this issue. I think it happened actually on a Saturday. So I have voice notes of the argument, you know, from women. So they're saying that they want the coalition supporters out of the camp. I don't think that's gonna happen. I'm sure the right thing will be done. But I was told that the CDS was going to go there. Let me see some of the information that I have about that case. Yeah, it was sent to us, definitely. Okay. Mu ne Mile 2 lem. Okay, so they're saying it's Mile 2. It's not Janjanbureh. I'm sorry. It's Mile 2 prison. It was actually Mile 2. Okay, so it is Mile 2. It's not Janjanbureh. I beg your pardon. Okay. Okay, it was actually Mile 2. Okay, so let me check these messages for you from the camps. Yes, so we got that, and we were told the Yundum Barracks soldiers' wives, those support Jammeh still don't want those supporting Barrow to wear T-shirts. They are now in the military police, and this was. Okay, and another one. Okay, i ko Barrow la T-shirt o kana duŋ. Ok, so, loolu mooy xuloo bi. Gaa yi ñu ne Barrow, t-shirt mi gaa yi Yaya Jammeh, ñu ne bu ko kenn sol foofu. Ñu ne ñoom bugguñ faa dégg wi Barrow, ñoom ñu ne Yaya Jammeh la. Ñu ne te kon ñi nga xam ne ñooy support Barrow, ñu ne na ñooñu génn camp bi. Xuloo bu mag boobu moo am foofu. Fan yii nii yëpp gaa yaa ngi xuloo, gaa yaa ngi ci defante bu métti. Ki ñu bind nii léegi mu ne, "Fatou, please help us so that CDS can come." You see, like, man moom, xaw ma ndax man maay, xaw ma lan laa, but then I guess it's because of suñu waxee, nit yi dañu dee dégga. So CDS, please do something about this issue. Su ko defee ngeen dem wax ak ñii, ngeen ne leen presidents come and go, and that Yaya Jammeh is out now. Léegi ñi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk di President Barrow, wax dëgg ne Yàlla moom la fa Yàlla teg fu mu nekk nii, te mooy commander in chief, so they all need to respect that. President bi fu mu nekk nii, presidency dafa mag, te tamit institution la, te Barrow tamit moom la fa Yàlla teg, so I hope ne gaa yi they would respect that. And another person said, "Yes, Fatou, that was Mile 2 prison, Mile 2 prison." Thank you very much, because I thought that was all the way in Janjanbureh wala foofu, ndeke Mile 2 sax si boppam lañ def noonu, waaye loolu garaaw na di. Oh my God. Whew, wow. Ok, lii moom tey moom da xam nga man, su ma gisee dara, lii dafay desangum suma bopp bi ba mu yàgga, du teel a dem de. Léegi su may sangu damay gis lii, lu may def dama koy gis, su may lekk dama koy gis. So it's gonna take a while pour mu dem, pour mu clear completely. Kii, Matar, gisoon naa sa call bi, waaye damay ñëw call Gambia. Su ma paree Gambia dinaa call. Mu ne, Fadera is from Kiang Nema. Is from Kiang Nema. Okay. Okay, so now let's call Gambia. Naa ne dina métti because jigéen bi bu ma xëy tey si suba ak moom dama pare woon a jooy sax, but please don't cry. Ñu continuer di ko ñaanal rek jigéen bi moom itamit. Ana Gambia, doomam bi dafa nekk si ñi nga xam ne kenn gisut leen. So after ñu ñëw nag, biñ bàyyee ñëpp, ñu dal di ko wax ne ko yow sa doom yi, sa doom bi jongla si ñoo ko jël si, and you all know what that means. Ñu ne ko dañ rey doomam bi, te doomam bi was only 29 years old, mooy Tumani Jallow. Bi ma déggee affaire bi, I had to ut number yaayam. And I spoke to some people ñoo xam ne they going to go all the way to Somita, su ko defee ñu dem gisal ñu yaayam. Wax nañoo kenn ba pare, kooku mu ne dina def loolu, waaye yaayam moom after si laa laajte nombaam pour wax ko loolu, ne ko, fa naa wax nguma ko sax dinañ fa yónni nit, waaye am na ku ma waxal, koo xam ne dina dem foofu. Mu dem waxal ñu ak mère bi mu seet ko. Xamuñ doomam bi, waaye story bi is very, very sad. Sa doom bu góor mu dem defu dara, ñu ne bi gaay lakkee APRC bureau bi, moom li xewoon mooy kenn si ñoom mooy xaritam, so kooku yónnee ko text ne ko, fu mu nekk nii ñun ñu ngi nii di dem, we hope ne yow suma family di nga leen bàyyi xel. Loolu rek mooy li nga xam ne loolu lañ ko wax. So mu reply mu ne ko, "Don't worry, we are family." Loolu rek la reply, ñu jël ko dóor ko ba rey ko, ñu arrestoon ko. Hello. Hello, asalaamaaleykum. Maaleykum salaam. Meeroo le, Binta? A fele. Ok, nte le mu Fatou, a baraka yaa. Hello. Hello, asalaamaaleykum, meeroo. Naam, Kamara. Meeroo, m be a la de ŋa kumandi le because moolu lafita a loŋ na meŋ keta i diŋo la kuwo to, a balafaa warata, a ye moolu fenke baake. So n ko, batu ŋa i kumandi, niŋ i ye diyaamu i si a je moolu si a moyi, mennu, especially mennu be banta la because i balafaata, m be nuŋ ŋa kuwo nooma le, ŋa a la nataaloolu ke internetoo kono le, ŋa kuwo bee kata jee le, n naata a moyi i ko saayiŋ ali ye a miira a te muru la naŋ koteŋ daal. Haa. So m maŋ a loŋ muŋ ne keta, ite ye muŋ ne moyi Tumani la kuwo to? Haa, Tumani la kuwo. Nte ŋa meŋ moyi jee. Haa. I ko ko mennu ye jana jani. Bureau. Haa, bureau. M be ka a fo noo. Haa, wo lem political bureau. Haa. Yoo, mennu ye jee jani. Yoo, luŋ kiliŋ, Tumani taata dookuwo la. Haa. A la kafuɲoomaa. Wo naata naa a kooli, a ko a ye ko, i si taa i ye kodoo taa i ye a dii m baa niŋ m faa la. Haa. A ko a ye ite be miŋ too le? A ko a ye nte fele, nte taata Tubaabuduu le. Haa. Nte ye a je le. A taata a la dookuwo la. Koto ma, a la friendoo le ye wo fo a ye. A la trainoo le ye wo fo a ye. Haa. Bari wo, a dookuuɲoo. Haa, dookuuɲoo, haa. A dookuuɲoo, wo le ye wo fo a ye. Bari a be a fo la a ye luŋo meŋ na, wo luŋo a ye a tara a be State House jee. Haa. A ye a sene a la mobile to wo le to. Haa. Duŋ fanaŋ ye wo le moyi. Bari wolu te jee, wolu taata le. Duŋ fanaŋ ye wo le moyi. Yoo. So saayiŋ, saayiŋ i ko i ye. Haa. Biriŋ i ye a soroŋ, niŋ n ko m bi taa, i ka a fo i maŋ a je. I ka a fo i maŋ a je. Nte fanaŋ be sadaariŋolu bo la. N be taa la niŋ duuma la, bari m maŋ moo soto meŋ be a fo la. Saayiŋ wo maakoyilaalu faŋo, labaŋo i ka a fo n ye ko, niŋ moo wo moo maŋ fata Tumani la kuwo la, a ye meŋ soto, i be a soto la. Haa. N be wo le ɲaama. Fo Ala naata a ke kartee fayoo keta, i ko Barrow gaɲeeta. Moolu ko n ye Tumani doo, i diŋo be bula la le. Haa, bari wo bee ye a tara n diŋo be baluuriŋ. N be jee ŋa ɲiniroo ke. N taata fo jana. Makate. Wolu ko ŋa taa police ŋa kayitoo taa jee. Ɲinindirilaalu wulita wo le ɲaama, ɲinindirilaalu wulita wo le ɲaama, hani kabi m maŋ kuma moyi noo. Fo wo luŋ na ŋa a moyi, moo 12 i ye wolu le fo radio to, bari ate Tumani too be jee, ko i ye wolu faa le. I ye a je. I ko i ye i faa le. Wo tumoo le Kumboo kumata. Doolu bota naŋ saatee kono, i naata i futata. Tumani le be n ye daaɲinoo la. Tumani le be n ye looriŋ. Niŋ n diŋo talaata teŋ ne, n niŋ a maŋ ɲoo je. A faata ɲaameŋ m maŋ a loŋ. A faaɲaa m maŋ feŋ wo feŋ loŋ jee. I ye a nawansi le de, n faŋo be sii. Maakoyi, niŋ ŋa meŋ soto, ŋa buŋo topatoo, ŋa naa musoo seŋ. Bari niŋ n te ŋa musoo soto, n be maaɲoo biti la m bari yaa le. Ndeysaan. Haa. Ndeysaan. Wo ka ke n niŋ a la diyaamu labaŋo. Haa, ndeysaan, haa, ŋa a loŋ ne ko. Diyaamu labaŋo ti. Ndeysaan, so biriŋ a niŋ Jaari muta. Fanaŋ be ɲaameŋ. Koridaa maŋ sansaŋ. Koridaa maŋ sansaŋ, a ko n ye ko, n hakiloo be n na buŋo kaŋ, n hakiloo be koridaa sansaŋo kaŋ. A naata naa simentoo booto luulu saŋ. Biriŋ a ye booto luulu saŋ, ŋa keɲoo bii, ɲaa kiliŋ ŋa wo juruma, wo fanaŋ fele jurumariŋ jaŋ. A kotoomaa ye wo bee ke birikoo ti kewu, a ye a tontaŋ jee. A ko a lafita buŋo fondemaŋ na le. Wo a be jiibori siloo le kaŋ. Yoo, silaŋ, aniŋ hamoo meŋ taata wo le mu ka koridaa sansaŋ. Haa, dindiŋo leŋ de, nte wo daa la kuwo ye m balafaa, wo le na ŋa i la nomba ɲininkaa, n diyaamuta moo le, n ko i ye fo n niŋ ɲiŋ baamaa si diyaamu doroŋ. A la kuwo ye m balafaa baake. N na nomba de. A la teerimaa doo le, ŋa wo le kumandi. N taata wo le nooma, because nte Tumani la kuwo meeta le ka a safee, n ka a ke newspaper to, n ka a fo radio to, n ko i ye Tumani Jallow, ali moolu maakoyi. So, labaŋo biriŋ ŋa a je, comme ɲiŋ moolu mennu ye jana jani, bureau ɲiŋ, n naata wolu kumandi. N ko i lafita ali tooɲaa fo n ye ɲiŋ dindiŋo la kuwo to, i ko n ye ko, Ala ye a loŋ message o, n kiliŋ kono jaŋ, wo le ye wo message o kii a ye, wo ye wo message o meŋ kii a ye, a fanaŋ ye wo jaabi. I ko n ye ko biriŋ wo message o jaabita doroŋ, i ko n ye i taata a nooma walla Joŋkolalu taata a nooma. Bari i ko n ye Edu faŋo, wo ye a loŋ ne meŋ ye a muta, i ko wo faŋo saayiŋ a buka taa dookuwo la faŋ. Mennu ye a arresting officer ɲiŋ, i ko a buka taa dookuwo la koteŋ faŋ. Wo groupe le, ɲiŋ groupe labaŋo meŋ taata teŋ. Haa, ɲiŋ groupe labaŋo meŋ taata teŋ, wo taata Kaɲaŋ Banna konoŋo le teŋ. Haa, Banna konoŋo le ye a muta. Haa, bari a kuwo jaakaloo warata baake. N be a fo la i ye massa de, meeroo si ŋa a loŋ ne a maŋ diyaa, i diŋo leŋ. Bari meeroo si Ala muta. Ntolu bee hakiloo be kaŋ, ntolu meŋ be tubaabuduu jaŋ faŋ, niŋ i be ɲiŋ diyaamoo meŋ na faŋ, moo jamaalu faŋo, doolu ɲanta taa la Gambia, ko niŋ a naata Gambia, a be futa la i ma le fo soomita, doolu fanaŋ, moo fula doolu fanaŋ bi jee, i ko ŋa a fo i ye, i be feŋ kii la i ye ɲaameŋ pour que saŋo kontoŋ. Saayiŋ m be meŋ ke la, n niŋ wolu be diyaamu la le. Niŋ ŋa i too dii i la, wala i ye a fo n ye m be jumaa le too dii la i la. Soomita jee, ali ye dulaa soto le comme Western Union, wala fo i maŋ wo soto jee? Soomita, mune soomita ye Western Union soto. Haa, bari kana worry, musoo doo bi naa i jiibee la, ŋa musoo doo kii kaŋ, niŋ a bi naa, m be a fo la ɲiŋ ne i si a kii wo ye, wo be Gambia le, then n si a ke wo ɲaama. Haa, m be a ke la wo ɲaama. Bari meeroo, i si i hakiloo tenkundi de, a maŋ diyaa de, bari fanaŋ i si duwaa continue doroŋ. Parce que i be a fo la ko fo a be wati la, i maŋ a loŋ, kana wo fo. Ite fenkoo saloo continue. N buka sii noo noo le. Haa? N buka sii noo noo. N na moolu ye n na soo le faŋo bo n ye. N buka sii noo noo. Haa. Niŋ m be fenkoo la, a ka ke ko tumaalu be looriŋ ɲaatiliŋo ti. Kabiriŋ a faŋo, kabiriŋ a banta, doomaa faŋo ka kumboo le fo. Biriŋ a banta fo saayiŋ, biriŋ i ye a fo i ye ko i ye a faa le, fo wo to, biriŋ wo to fo saayiŋ, i buka sii noo noo. Haa, n buka sii noo noo. Wo tumoo ntolu ŋa a miira fo i ye a sawundi, i taata a soroŋ dulaa doolu le to. I ye dulaalu bee ɲini, i ye dulaalu bee ɲini. Saayiŋ biriŋ ŋa a loŋ ko, i ye a fo n ye, a luŋ niŋ bii teema, suutoo diyaata, n buka sii noo noo. Ŋa ɲaa bitaa bo ko a be looriŋ ɲaatiliŋo le. Ko niŋ ŋa keekee pootoo saŋ ŋa a miŋ domandiŋ, n si naa sii noo domandiŋ. Saayiŋ n musu fuloo bee be m bala jaŋ saayiŋ. Aniŋ n dinkewolu, wolu buka taa dulaa to. I buka taa dulaa to, itolu le ka i jiibee. A faamaa duŋ, a faamaa be ɲaadii? A faamaa fanaŋ niŋ kumboo lem de. Bii a fele, feŋ ka le ye a kumandi jana. A tendi Khalifa Sallah. Haa, taata. Wo le ka a la nataaloo samba. Wo maŋ naa foloo, ɲiŋ tilibuloo le a taata wo to. Banjul. Khalifa Sallah ka a ye nataaloo samba. Ndeysaan. A doomaa le, niŋ a fanaŋ ye diyaamu kataba ke fo a kotoomaa meŋ be i bala jee, fo i jamfata. A doomaa fele. A doomaa le ŋa fele, wo mu musoo le ti. Ok, ate niŋ a ye diyaamu kataba ke. Hello. Hello. Ko tana. A be ɲaadii? M bi jaŋ doroŋ ko m be a kontoŋ na saŋo la, ntolu fanaŋ maŋ tumaani loŋ, bari ŋa story ɲiŋ ne je teŋ. Bari a balafaa warata baake le, wo le naa ŋa i baamaa la nomba ɲini. Ite, ndeysaan, i be muŋ ne fo noo la ɲiŋ tumaani la kuwo to? Tooɲaa, tooɲaa. Tumaani la kuwo kay, wo balafaata. Ntolu wo kay, fo ŋa Ala miŋ muta, ŋa Ala muta la sila, kaatu feere ti jee. I la moo ye faa, i te a furee je la. I maŋ a furee diyaa la, ali maŋ a loŋ a be ɲaadii le, a faata ɲaameŋ fanaŋ. Maŋ a loŋ i ye a faa ɲaameŋ, moo bee loŋ. Bari ŋa Ala muta la Mansa Baa, tumandoo seede furee la, ate be kiisa la. Hani waatoo miŋ na a be sorondiŋ, ntolu buka a je. Niŋ a buka diyaamu, m buka a loŋ fo a be ɲaameŋ. So, kabiriŋ ite, biriŋ a bi taa, ite niŋ a ye diyaamu labaŋ jumaa le fo, a ye muŋ ne fo ite ye nuŋ? A ye nte call le nuŋ puru n niŋ a ye beŋ, ŋa kodoo dii m baamaa la. So i taata nuŋ kodoo taa a bulu? Haa, ŋa a dii m baamaa la. N taata a la wo ɲoo jee, wo keta wo last le. I niŋ a benta miŋ Brikama? Haa, yeah. Ndeysaan. Ali Ala muta, because n ko i baamaa ye a fo ɲaameŋ, a ko listoo ɲiŋ to i ye moo jamaa le fo, ntolu la moolu faŋo bi jaŋ ne, America jaŋ, American fuloolu, Alhaji Mamu Sise niŋ Ibu Jobe, moo maŋ wolu je hani saayiŋ. Chief Mane, i ye a faa le, ŋa meŋ ali wo moyi le, Deda Haidara, i ye a faa le, Arona Jammeh, i ye a faa le. N si listoo fo noo jaŋ, Daba Marena ɲolu, Ndur Cham ɲolu, moo jamaa le, ali Ala muta doroŋ, ali ye duwaa ke. Tuma doo be a to, luwaa fanaŋ be a taa taamandi la le. Luwaa be taama la. Haa, ŋa Ala muta la, ŋa Ala muta la, ŋa Ala muta la, Mansa Baa silandu. Ala ye miŋ ke de, joŋ maŋ kuu noo wo to. Tooɲaa le, tooɲaa le. Bari dindiŋo le. Ŋa Ala muta doroŋ, kaatu hani n si miŋ ke, n te a wulindi noo la. N te a je noo. Silaŋ ŋa Ala le muta Mansa Baa. Tuma la ate mu seede furee ti, a be kiisa la, bayiri a la faa sunta moo le. Duniyaa si miŋ ɲaa wo ɲaa, a baŋ na le, minnu ye a faa, i be a tara la jee le. Tooɲaa le. I ye a miira ate be sanji jelu le nuŋ, because doolu ko 29, bari meeroo ka a fo a maŋ 29 sii. Hani a maŋ futa wo to, 25. Kabiriŋ a be join na service, a be 20 years. Biriŋ a be join la, a be 20? A be 20 le, saayiŋ a be 26 years le. Saayiŋ a be 26 le. Musoo te a bulu, diŋ te a bulu. Musoo te a bulu, diŋ te a bulu. A be buŋo le commencé, so a ko puru niŋ a ye wo labaŋ, a ye naa musoo ɲini, so buŋo faŋo fele, wo maŋ baŋ faŋ. A lafita a la buŋo le loo la, de niŋ a ye buŋo baŋ doroŋ a ye naa musoo futuu. Buŋo baŋ, musoo ɲini. So, yaa, Ala naata le ɲin na, wo maŋ possible, buŋo faŋo fele looriŋ, wo maŋ labaŋ. Ntolu faŋo be yaakaari la, ate le ntolu la baaraŋ kii fula, ate le be dookuu. Ɲiŋ doo be jaŋ, wo bota naŋ Jine la. Wo maŋ tara dookuu la. I ye a je a maŋ karaŋ. So, wo be ɲiŋ sene kuwolu le la. Ate le be dookuu la nte bala, ate le ka n baamaa maakoyi. Ka maanoo saŋ every month ka kuwolu ke. So, saayiŋ jumaa le ka maanoo saŋ ali ye, ali maŋ wo soto? Moo soto. Ntolu fanaŋ ka a feere, nte fanaŋ futuuta, saayiŋ ne n futuuta. So i ye a je niŋ ŋa a feere, n ka domandiŋ dii a la. Aniŋ kotoŋ a ɲiŋ be senoo la, niŋ a ye senoo ke, niŋ a ye kodindiŋ soto, a ye maanoo saŋ, i ye a loŋ. Ala beteyaata yaa, meeroo dii n na ŋa naa ali bula. Ok, ok, baraka. Haa, niŋ n pareeta faŋ after fanaŋ n be Ala be i joo la, Ala be i joo la, a baraka. Amiin. Ala maa Ala ye i sutura. Amiin, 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 amiin. A baraka, a baraka. A seŋ. Meeroo. Miŋ kiriŋo. Haa, meeroo, kuwo koleyaata de, Ala ye a loŋ ko a je n naata ɲoo loŋ teŋ ne. Biriŋ nte ye ɲiŋ kuwo je, ŋa i la nomba ɲini. Wallaahi. Haa. Sabari, Ala ye sabari. Sabari. Meeroo, a dimita le de, a dimita baake le, a dimita le. A dimita le, a dimita, kana kumbo, a dimita le. Ala beteyaa. A dimita le, maa be karafa. An na dunoo dii Ala la. Sabari, sabari. Ala beteyaata, a baraka yaa. A baraka. M be kumandi la koteŋ, ŋa moo kii jee le, meŋ bi naa futa la i ma suwo kono, niŋ a naata a be a fo la i ye Fatou le ye n boo le yaa. Iyo, iyo, iyo. M be a jiibee la, niŋ a bi naa jee luŋo meŋ na, m be call la le ŋa a fo a ye, m be fanaŋ na nomba taa la le, m be i la nomba dii la a la, musoo ɲiŋ a bi naa jee le, aniŋ a teerimaa, tuma aniŋ teerimaa meŋ ye i la nomba dii n na, aniŋ wo le bi naa jee. Iyo, iyo, iyo. Ɲiŋ ne n na nomba ti. Ok. Meeroo, ali si Ala muta yaa, Ala beteyaata. Iyo. Ŋa a muta le, ŋa a muta le. Haa, niŋ feŋ kana soŋ, a try ka ali siinoo domandiŋ. I ye a try. Haa, i ye nasoo bo n ye le, i ye nasoo bo n ye le. Ala beteyaata. Tili buloo n ka wo siinoo le domandiŋ. Haa, Ala beteyaata. A baraka. M be call la le koteŋ yaa. M be kaŋ le call la le, haa, m be kaŋ le check la le. Iyo, iyo, iyo. Iyo, kamara, kamara. Ala maa Ala ye i joo. Amiin. Amiin, amiin. Bila horomoo to. Amiin, amiin, amiin. Ite Gambia taata jumaa? Hani, m bota jee le saayiŋ, biriŋ somandaa n ka a fo i ye, m be America le saayiŋ. M be America le saayiŋ. Wala n maŋ naa noo, biriŋ ŋa story ɲiŋ moyi, n naata moo le kumandi, ŋa i la nomba taa, then ŋa moo kii jee, wo ɲanta naa la le, maybe m be a fo la i ye ne muŋ tuma la a bi naa. Wallahi, wallahi. Ala maa Ala ye i joo. Amiin, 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 amiin. Ala ye i kanta la. Amiin, amiin. Ala ye i kanta la ka taa niŋ ka taa toolu. Amiin, amiin. Ala niŋ waliyoolu horomoo to. Amiin. Alkuraana baa niŋ a jiiɲaa horomoo to. Amiin, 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 amiin. A ye saŋo wasa, a ye bankoo wasa, Ala maa kelaalu wasa la. Amiin, amiin, amiin. Amiin, amiin. Ala maa ali niŋ nasaaraalu yeloolu taata ɲoo la. Amiin. Ala kana jaw sawoo la ali ma. Amiin. Ila horomoo to. Ala maa ali la joo bo la ali faŋolu bala. Amiin, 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 amiin. Ala maa neema niŋ kafari ke la Tumani fanaŋ yaa, m be duwaa lafaa la. Amiin. A baraka. A baraka. Ok, meeroo. A baraka. Ok. A baraka. Waaw. I guess lii la, bii mooy buñ dégg tey, but you all know there is a whole lot of families ñoo xam ne ñu ngi dëkkee nii. Kii di yaay Tumani, di Tumani Jallow, soldaar la woon, State Guard foofu. Ñu ngi wax ne 29, loolu la ma xaritam yi waxee, yaayam ak rakam ñu ngi wax ne 26 la war a am this year. Ñu ne bu mu amee 20 si la dugga, yaayam mu ne dafa génn seen kër, seen oncle am moo ko jël si yaayam, ne ko dama ko bugg a yóbbu Brikama. So mu nekk si oncle am, oncle am ne ko pour muy nekk si kër gi ak ñun ak suma jabar yi, mu ne ñu nekk foofu si kër gi. After oncle am ñëw benn dee ne leen Tumani de dama ko dugal si army bi, dafay commencé training. Mu ne foofu la nekk ba moom mu toog benn bés rek gisut doomam bi, fekk doom ji ñëw na fa indil ko sukur ak maalo. Mu ne mooy ki nga xam ne moo jàng si famille bi, moo ko dee dimbale. So mu dal di indi sukur ak maalo. Léegi moom déggatu ko. Benn time tamit Tumani ñëw, mu ne mu ngi sampa kër si biir néeg bi, waaye si biir kër gi mu ngi sampa néeg foofu, waaye kër gi sax parengut. Mu ne Tumani dal di ko wax ne ko dama bugg a xaar ngum ba si kanam, su ma jeexalee suma kër bi rek dinaa am jabar. Ñu ne sax am na benn xale boo xam ne ñu ngi ko fa tegal, kooku noonu la waroon a sëy. Waaye bu affaire yi APRC bureau bi biñ ko lakkee, xale yu góor yi ko lakka, kenn si ñoom, because man ñoom seen boppa laa jot wax ak ñoom, ñoom seen boppa ñoom ñoo ma wax ne ma beneen xale bu góor gi xariti Tumani la. So kooku daf ko yónnee message ne ko, man de maa ngee dem suma family bi nga seet leen. Tumani dal di ko message ne ko, no problem, we're family. Lii rek la message, gars yi ñëw, ñu dal di ko arrest, ñu ne moom la, ñu dal di ko jël, dañ ko dóor a dóor comme niñ def Solo Sandeng, exactly noonu lañ def Tumani. Gars yi dal di ko dóor ba ñu jàpp ko, rey ko. So fu mu ne Tumani nekkut fii, te Tumani yaayam moom la yaakaar. Waa kër gi dégg ngeen ñoom seen boppa, wax nañ, yaayam wax na ba yaayam ne nelawatut, mu ne dañ ko am pour defaral saafara sax pour muy nelaw. Lii mooy li nga xam ne Gambien yi ñu ngi koy dunda. Ma jël Loli Ñang. Hello, Loli. Loli, mbaa jooyuloo ye? Man suma xol bi naxari, ñun ñooy Gambien. Moo tax ma bëgg ñu tëj seen gémmiñ yi di wax ne forgive and forget. Ku ci reyoon sa mbokk, doo nga tëj sa gémmiñ bi boo ko waxee nii. Nañ bàyyi affaire yi forgive and forget. Kii dégg nañ yaaya, 26 year old boy. Dafa ne nit ki sax su ko reyee nga joxe niiwam. Dañ ko rey, doomi xaraam yi ngee walk around di dem di nuyu wante di mingu la nit yi, di def yu bon biir Gambia. Security bi dañ ci war a jóg. Because ñi ko rey ñu ngi dox di register di xoolante nit ñi pour every day si biir Gambia. Yankuba Baji xam na parce que kii ñëwoon na, ñëwoon NIA, nekkoon na NIA. Ñu ne themselves, ñu ngi walk around every day di dugg si biir nit ñi te seen loxo yëpp a taxaw deret, doomi xaraam yi ñu doon. I'm so sorry ne ma nit yi baalal, musuma ñëwee nii, but lii dafa naxari xol. Gambien si dañ laa rey sa ba pare ñuy laa oo di la wax ne la négocier leen. I hate that hypocrisy. Dañ war a bàyyi yu bon yii. Ko ñu mingu la nit ñi di aña nit ñi, di reera nit ñi, di receive salary. They don't deserve to receive any one more dime from the Gambian taxpayers. Because dañ rey suñ nit ñi. Xoolal tey prison bi photo si génn nii. Loolu nit ki sax xaj sax bëgguloo mu dëkk si foofu, sakatuma laa doomu aadama. Te yooyu yëpp Gambien yaa ko xam. Ku nekkaa ngi shut up, tëj sa gémmiñ, di dem around as a normal business, like people, nit ñi xaj lañ. Loolu daf ma dee piss off because Gambien dañu war a bàyyi mbiri hypocrisy. Ñu ngi lekk di naan di still receive salary, di cooga nit ñi. I hate it when I see this nuyu wante yi ak picture si ñoo def around ak this president. Man, I hate 316, 316, please, fayal sa radio bi, la radio fa, 316. People need to be extra careful. Why? Seen stupid nuyu wante yi suñ ko amee nañ ko binda. We don't wanna see any more photos. Justice lañ bugga. 316, 316, please. Please, 316, put your radio off. Pour suñ nit ñi am jàmm la. Xeex bi pour suñ nit ñi am jàmm la, du pour ay nonsense ak kafaree. Man de kii dama ne woon foog ma lijjanti number. Justice dox de yaakamti, waaye justice bii dañ lii dañ ko, yow kii ñi seen mbiwi doom sax gisuñ ko. Gisuñ néew bi. Fii da ngaa ñàkk sa nit ay at yaa ngi koo jooy. Man maa ngi nii léegi mag naa. Waaye suma papa bi mu dee léegi almost ñaata years, every day maa ngi koo jooy, fii la ma fekk. Te kooku dafa dee ci accident, suul nañ ko ak yooyu. But every day maa ngi koo jooy. Te mag laa, maa ngi am suma ñetti doom. Waa xoolal lii nii. Ñàkk nit dafa métti, soo ko demul through doo ko xam. Ba pare nit ñi ñu ngi leen bàyyi ñuy move around freely di nuyu wante nit ñi, di receive salary, di lekk di naan, di tiim seen doom yi, di tëddaa ñoom, di jóg ak ñoom. Dañ war a bàyyi fi hypocrisy bi. Koo xam ne xam nga ne nit def na dara, loxoom taxa na deret, nga dem report ko, ñu bàyyi di nëbba seen crime yi nit yi. Man suma mbokk bu fi rey nit, su ma ko xamee dama laa call out, su yeboo ñu us ma àddina àllaaxira. Man duma support suma mbokk si rey nit. Jërëjëf Lori, thank you very much. Ma jël 44. Thank you. UK caller 44. Hello, the end 826. Yes. Nte, Mero bota line o to de. A bota jee le, ŋa call Gambia le. Because n lafita meŋ ɲininkaa la, Tumane, fo Tumane, a ye meŋ a la school, because nte mu Tumane, ɲiŋ ɲa meŋ loŋ, niŋ wo le be nuŋ, Kaba Kita le, niŋ wo be nuŋ school kiliŋ ne. Dindiŋo le daa be 26. Ngo, a niŋ a mulunta baake le, because kabiriŋ Kaba, Tumane, nte be Gambia taa meŋ na, ntolu ye school baŋ, a be nuŋ sojariyaa la, nte le mu i la head boy ti Kaba Kita. Bari a be Brikama New Town ne, jaamaŋo bala jee. A be stay wo maafaŋo la. A be ke la ate le ti, bari niŋ i ye n text, n be a baamaa la. Tumane hani kabiriŋ school o to, hani kabiriŋ na school o to Kaba Kita, nte mu i la head boy le ti, bari Tumane buka diyaamu. Tumane buka feŋ fo. So kabiriŋ nte faŋo ɲa school baŋ, a ka a tara sojariyaa la, n niŋ a benta once la, a ka a tara sojariyaa la. Bari n ko moolu ka muluŋ ne, bari n maŋ a loŋ, I don't know. A be ke la, niŋ i ye a loŋ nataaloo be Fatu Network, bari niŋ i ye a loŋ i la number text ma, n be a baamaa la. Ɲaŋ na junior school, n bee na junior school ke Kaba Kita jina, a la meeroo la number dii n na baŋ Dukare. Haa, niŋ i ye message duu ma, n si a meeroo la number dii i la. Haa, please, please. N be text la number la. Haa. All right. Okay, thank you. 316. Hello, Fatu? Yes, Fofana, I'm about to wrap up in about 9 minutes. Fofana, ŋa naa funti a ye ke 3 ti. Yes. Assalamu alaikum, Fatu, i niŋ baara. N be jaŋ, kontaana te. I niyo be toorariŋ, tooɲaa le mu, bari Allahu Akbar Jamil. Wo le ye a tinna Fatu, fo ŋa ke sabaroo ti doroŋ, i sabari. Tafa, m be a la i la line mute. Noise jamaa le ka naa, Tafa. Kaatu, i ye Jammeh kuwo ɲiŋ de, feeyaata ɲiŋ kuwo kono de. Kaatu moo mondiŋ be duniyaa kono, i sambula ɲiŋ meeroo la position o to, right now, a be daameŋ na teŋ. Kee wo kee be duniyaa kono, i baamaa ye a sambu le ɲiŋ dulaa to, a be ɲiŋ meeroo be daameŋ to teŋ. Wo le ye a tinna Yaya Jammeh kuwo maŋ ke tuluŋ kuu ti, ɲiŋ meŋ ka a miira tuluŋ kuu ti, tuluŋ kee nte de. Yaya Jammeh ye yeloo le laa Gambia baali ɲaalu kono, a ye yeloo le laa Gambia kewolu baloo kono le. Ɲiŋ kuu nte tuluŋ kuu ti de. Ɲiŋ APRC kuwo faŋ ɲanta dimbaa le mara la ɲinnu kuŋ to de. Kaatu ɲiŋ maŋ ke kenteŋ ti silaŋ de. Ɲiŋ meeroo juubee ɲiŋ be daameŋ na, jumaa le be i maakoyi la a be taa daameŋ to? Yaya a jankadiŋ maa baamaa samba a faŋo yaa. A ye bondi baamaa kumbondi. A ye a baamaa samba. A ye ate baamaa samba. Ɲiŋ baa seleriŋ, a maŋ a baamaa samba, a ye bondi baa kumbondi. Muna i ye a miira ɲiŋ kuwo mu feeyaa la, wo le ye a tinna saayiŋ nte kijeera, niŋ meŋ ko be ɲiŋ kuwo ke la feeyaa ti, a jarita le ŋa n niyo laa yeŋ de. Ɲiŋ masiiboo juubee, jumaa le be i maakoyi la saayiŋ, ɲiŋ musukebaa be daameŋ na bii. Anda, a ye daameŋ fo i ye wo le mu de, niŋ i maŋ i keeku ɲiŋ kuwo le be a bondi la duniyaa. A ye a bee le fo i ye de. A ko Alamaa ye a wati. A ka a wati le, wallahi, n ka meŋ fo, a ye a bee le fo de, ŋa n na ɲiŋ boloŋ kono musukebaa loŋ. Niŋ i ye daameŋ fo jee le mu de, ɲiŋ kuwo te a wati la de. Ɲiŋ nii tooroo te na ɲiŋ ko de. Ɲiŋ Yaya Jammeh ɲiŋ ɲoŋ moo baa tameriŋ maŋ soto duniyaa kono la. A ɲoŋ jankadiŋo maŋ soto duniyaa kono la. Moo wo moo niŋ ka Yaya Jammeh suka support, a bee jankadiŋ. Ɲiŋ juubee baŋ. Wo le ye a tinna nte moo wo moo niŋ dunta n na layinoo kono ɲiŋ Yaya Jammeh kuwo kono la. A ka ŋa duŋ i faala kurukoo kono la. Abaraka. Thank you. Thank you, Kijera. Gambia, Gambia Jaa. Naam, yes. Kamara. Naam. M be i tentu la, m be i jayi la. Abaraka. Samanta, ŋa a fo n buka dulaa lamoyi i koolaa. Baawo, nte lafita, hani niikuyaa kuwo le be i la kaŋ, m be a lamoyi. Kamara, m maŋ a miira ŋa tumaani meŋ loŋ, because nte ka play, n ka footballoo ke n dembaalu niŋ soobita baake le. M maŋ a miira ŋa tumaani meŋ loŋ, m maŋ a miira wo, because Famata. I maŋ a nataaloo je Fatu Network? Ŋa a je le nuŋ, komi Famata la wo le. Ok, fine. N lafita kuma kiliŋ ne fo la rek. Gambia, billahi, wallahi, tallahi, niŋ a ye a tara nuŋ Ala ye mansayaa karafa nuŋ nte le ma. Allo? Ka meŋ ɲini duniyaa, ka fo a bee la. Ala ye a karafa nuŋ nte le ma, a maŋ ke Barrow ti nuŋ, a maŋ ke Barrow ti, nte le ma. Bii niŋ moo wo moo ye i daa yele ko APRC, m be i soro. Walla ŋa i faa. Niŋ a loŋ duniyaa bee ko nte mu, nte le tambita Yaya Jammeh. Because m be a, n na daliiloolu m be wolu le fo. I fele kampoo kono, i be keloo la i niŋ moolu ko wo le tiisaatoo le duŋ. Hani saayiŋ. Bii niŋ nte le mu Barrow ti wo kampoo kono, moo wo moo ye wo fo i neŋo la. M be i neŋo kuntu la. M be ke la mumunu. Because tilimbaliyaa meŋ keta, ite ka, saayiŋ, you know that ite ka Gambia bankoo bula le. I ko moolu ko ali te a kamma la, meŋ ye a tinna nte foota election la ŋa a faa. This is the reason. Nte ka ŋa analyse ɲaamiŋ. Because ite be taama, ite be bank Gambia bula la on Saturday. Ite ye wandi diŋo faa. I ye a faa muŋ kamma? Because i ko ate le ye wo 300,000 voter, registration voters be daameŋ. Ate le ye wo to. Okay, in the sense, hani a tara ate le ye a jani faŋ. Ye a faŋ kuu ke meŋ ye a naŋ nta. Bari a maŋ naa ke. Ka a fo moo ye donto mu family la. Wo jarita i ye wo moo faa. Because a foota election la le, i ke la kote ke Gambia. A maŋ tara jee, message o a ye wo le receive, a ye message o reply. Billahi, wallahi, tallahi, niŋ i maŋ kuu ke ɲiŋ kuwo to, i be enemy le cause la Gambia, anduŋ a te sooneeyaa la, i ka a bee le fo. Niŋ meŋ ye a miira kayiroo le be Gambia, kayira ti jee, moolu le be kumboo la, Ala luŋ wo luŋ. Ka a fo Barrow keta president soto, a maŋ soto kono de. Doo le ye noise soto de, doo le ye noise soto, ali m baa la le, ali la sonoolu mute. Moolu maŋ naa just stop. Mustapha, m baa la le mute. Mustapha, i ka noise jamaa le naati de. No, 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 tara radio le mute le fa. Hani a maŋ ke radio ti, wo mu noise olu ti de. Okay, so moolu le be diyaa bunda so, hakoo boyindi. No, no problem. Ka a fo moolu ye ko, kayiroo le be Gambia, Fatou Camara kayira te Gambia. Ɲiŋ musoo ye a kayira ti jee. Moo jelu le ye a kayira ti jee? A ka a maŋ haaɲi la wolisoo faŋo yele la faŋ. A be a yele la puru. Niŋ i ye moo je, i ka a miira, niŋ i ye a la wolisoo yele, i ka a miira i ye tumaani le juubee. A be wo yele noo ɲaadi? Fatou Camara, billahi, niŋ Barrow niŋ a la moolu maŋ kuu ke ɲiŋ to, i maŋ kuu ke ɲiŋ kuwolu. Yankuba Badji, Yankuba Sonko niŋ ɲiŋ AIA nkoolu be taama la Gambia kono. Billahi, niŋ i maŋ moo faa, i maŋ a suloo duŋ Gambia doroŋ i be baŋ. I be moo je la, a be wakili la, a ye moo faa, i ye taa prison, a te bàyyi la. So, anduŋ niŋ a taatita Gambia, itolu le ye a co-sign. I maŋ a moyi meeroo ko i ye niŋ ate ye wo moolu je. I maŋ a moyi a ye a fo i ye ɲaameŋ ko niŋ a ye ɲaa loo wolu kaŋ, ate ye wo moolu je. Niŋ i maŋ kuu ke, a bi naa labaŋ na wo le to, moolu be wuli la le, because moolu te ɲiŋ wuli la, be ɲoo faa la. Yes, m be ɲoo faa la, because ite niŋ nte la baadiŋo faa la, i ye tara taama la saatewo kono, nte niŋ i ka, it's out of topic. Okay, thank you. Thank you. Okay, next caller. Hello, yes. Bala, ni inbox le, lafita n be city council ne i ye a moyi. Yo, okay. Ni inbox le, mama tuba ɲaame, ŋa be ko ŋa kiitoo ba mala. Haa, i si a kii noo ntolu ye, then, after, wala i si meŋ ke noo, kana a dundi n na GoFundMe ɲiŋ kono, i ye a kii jee doroŋ for Tumani. Okay, wo le be easy la, i ye a kii jee, haa. A ye maa soto. Aniŋ m maŋ a understand, but m be Kabiroo call, Kabiroo ka a ke. Yo, okay, a call, haa. I ye a fo jee for Tumani, wo le be easy la. Bari wolu fanaŋ bi naa moolu charge la le fanaŋ, wo le mu problemoo ti, i ka jamaa le charge. Bari, after i ye Juka contact, wala i ko, meŋ fo i ye Kabiroo contact, ŋa a jiibee m be a ke la ɲaameŋ. Okay. 44, ɲiŋ, 44, meŋ mu 1 ti, 44, fo a be 353. Hello? Hello? Yes. Naam. Kana kumboo, ali kana kumboo, muŋ jooyi? Yàlla baax na. Soo gisee ñu ubbi seen online rek yi, doomi xeet yooyu nekk Angleterre, soo kenn ku baax mooy bëgg a Yaya Jammeh, ban Gambien bu baax mooy ci Philippines ne Yaya Jammeh dafa baax? Nde dañu waaru. Ban Gambien bu baax nga ne Gambien nga xam nga. Xale bu ndaw, xale bu ndaw a ndaw a ndaw, xale bu ndaw. Nga dégg doomi Haruna Jammeh yi wax, nga dégg yaay Baay moo wax, ñu génne prison bi, te kii yaayam wax, nga ne Yaya Jammeh baax na. Yow doo nit. Allahu akbar. Man ku bëgg Yaya Jammeh, bëgguma la, bëgguma la. Duma ko dee maslaa, bu soo bëggee Yaya Jammeh, yaay sukk na ko wante ni Yaya Jammeh mooy ennemi Gambien yi. Nit amul ennemi, mooy seen ennemi. Tey, xoolal nit ñi yàqu nañ, kenn mënut a lekk, kenn mënut a def dara. Ñu ngi gis biir Mile 2, ñuy wax yaay kii ne mënut a nelaw, mu ne safara sax lañ ko defaral. Loolu lañ ko dee jox pour guddi mu mun a nelaw. Wala mu ne meew la dee jënd naan. Ñu taxaw ba tey ñu ne Yaya Jammeh baax na. Ba tey ñu ne Yaya Jammeh baax na, APRC waratul a am, dañ leen war a rey ñoom ñëpp benn benn. Doomi xaraam yi la, pasta yi la, imbécile yi la. Ok. Jërëjëf, maa ngi clear line si, su ko defee Fofana ñëw. Ngeen baal ma, ku nekk mu def 2 minutes. Fofana mu ngi may xaar, mu ngi guddi si dëkkam bi foofu. Mustapha, ŋa taa Katabake, m be a wrap up Katabake, i si a je ŋa Fofana. Now, duma jël calls. I'm just trying to clear these calls, so I will not be picking calls. Yes, Sanyang. Ŋa ali kontoŋ Fatou, this is too heartbreaking, definitely, you know. I mean, m be prison le jiibee kaŋ jaŋ, Mile 2, m be wo jiibee kaŋ. So, ɲiŋ musu kebaa fanaŋ naata. The breadwinner of the family. N ko, a sondi bo jaŋ, n ko, fo musoo le maŋ ke a ti, ko ɲiŋ musu kebaa musoo ti ɲaameŋ. The same pain I also call ɲiŋ musu kebaa ye soto kabiriŋ a be a diŋo wuluu la. Look, a sondi maŋ, Yaya Jammeh maŋ fisa mo de. Ɲiŋ Yaya Jammeh la ɲiŋ moolu, they are very heartless people. Mennu ka loo Gambia kono, i ka a fo ko Yaya Jammeh mu moo kendoo. Ɲiŋ diŋ kuruŋo, ali hakoo boyindi jee. Fo a sondi bo jaŋ ne be a fisaara ntolu baaɲolu. Ha? Moolu la, ɲiŋ prison dii be ɲaameŋ, how filthy that place is. Moo si la harindiŋo la wulundiŋo nte a ke la wo buŋ kono. Ha? Jumaa le be i la moo dundi la wo dulaa to? Be pare ka ŋa loo jaŋ, baataroolu be n fee Europe jaŋ. I ka a fo ko haa, Yaya Jammeh is a very good person. Yaya, a la better niŋ too le. Ko fo le de. Haa, Gambianolu fele, Gambia jiibee, moolu be toorariŋ ɲaameŋ, Fatou, Yaya take us back to Stone Age. More than that. So, moolu ka a fo, moolu ka, bari n ko, billahi wallahi tallahi, n banta suicide commit juuna. Billahi tallahi, m jaaya la ko, n banta, Yankuba Baji is my childhood friend. He should go to jail, life in jail. Aniŋ Yankuba Koli, all those people, aniŋ Mile 2 la direct, they know everything what is going on there. Those people, they should face justice today too. Thank you. Thank you. Abaraka baka, Alma soka Rosia. Amiin, amiin. Ñu jël 646 quickly, Fofana mu ngi ñuy xaar, so, dañuy gaawantu si call si, 646. Fatou. Yes. Fatou. Fatou, man kuma ma ɲa jebe jala. Huh? Hello? Ɲiŋ wo ka jaakaloo warata. Doolu ye noise soto de. Ali m b'a la ali ye mute, niŋ ali maŋ tara diyaamu kaŋ.